Ачасене аталанмашкӑн майсем туса пама 2017-мӗш ҫулччен наци стратегийӗн программи ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн шкулта вӗренекенсене вӗри апатпа, пысӑк ҫемьере ҫитӗнекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе, тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Унсӑр пуҫне пепкесене садике вырнаҫтармалла. Республикӑра программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать, анчах ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки тата спорт стилӗ Чӑваш Енре ҫывӑх пӗлтерӗшлӗ ӑнлавсем. Ҫамрӑксемшӗн ҫеҫ мар, ҫитӗннисемшӗн те. Шӑлтӑрпа иртекен зарядкӑна республикӑра питӗ юратса ирттереҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулччен кашни иккӗмӗш шкул ачине спорт секцине явӑҫтарма палӑртнӑ. Паллах, вӑйпа ӗҫлеттерсен ҫитӗнӳ тума ҫук. Кӑна кашниех ӑнланать. Муниципалитетсемпе те ҫыхӑнӑва лайӑхрах йӗркелеме сӗнчӗ спорт министрӗ Сергей Мельников. Шупашкарти ултӑ шкулта пилотлӑ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ятарлӑ спорт класӗсем хута кайнӑ. Уйрӑмах самбистсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫитменлӗхсенчен пӗри тренерсем тӑрӑшса ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ пурнӑҫран кая юлса пырать, терӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Унта ҫамрӑк вӗрентекенсене явӑҫтармалла, сӗнчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Анчах та диплом илнӗ специалистсем хальхи шкул ачисем ҫине шикленӳллӗрех пӑхаҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпа вӗрентӳ министрне Владимир Иванова Михаил Игнатьев физкультура урокӗпе мастер-класс ирттерме сӗнчӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, сывӑ пурнӑҫ йӗрки генетикӑран, тӗрӗс апатлануран, экологи тасалӑхӗнчен, спортпа туслӑ пулнинчен нумай килет. Ун чухне вара юн ҫаврӑнӑшӗпе, усал шыҫӑсемпе ҫыхӑннӑ чирсем ҫулӑхмӗҫ. Шкул ачисене вӗри апатпа Шупашкарта 100 проценчӗпех тивӗҫтереҫҫӗ. Менюра пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла нумайланнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти муниципалитетра ку кӑтарту 90% ытла. Етӗрне районӗнчи 18 шкул, унта ку ыйтӑва пӗтӗмпех татса панӑ. Вӗсенчен пурне те 100% таринах эпир вӗри апатпала тивӗҫтеретпӗр. Ҫак демографи ыйтӑвӗ хӑйӗн шайне ҫитмен. Ну, кӑҫалхи ҫула пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн паянхи куна виҫӗ ача ытларах ҫуралса, 27 ҫын сахалтарах вилсе. Ну, кунпала лӑпланса лармалли ҫук. Эп шутлатӑп, ҫамрӑксене вырӑнта хӑварма тӑрӑшмалла. Тӑлӑхсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑткӑс ыйтусенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ашшӗ-амӑшӗ чӗрӗ ҫӗртех ачасем тӑлӑха тӑрса юлни. Паллах ӗнтӗ эпир ҫултан ҫул ҫак ачасен шутне чакарса пыратпӑр. Ачасене юратупа тӑнӑҫлӑхра ӳстермелле ун чухне ҫеҫ демографи кӑтартӑвӗсем лайӑхланма пултараҫҫӗ, терӗҫ пӗр шухӑшлӑн канашлӑва хутшӑнакансем. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.